he bo madima ba ho eta ke re mme mo tla fihla mo o hlokometswe ntate tsatsi le tlangalana bana ba mo ba ile ba tsoswa e sale o seng go bodisang kgabusu ba lelekisa go ye tloa moela ya re mantsi ba ho sa o bua mollo wa tshetshe monna mosotho le wena o utlwa ka nama hoba ya putisana o bopota taba o bua tsena le tsane o bona la pale ke keteile bana ba wa fatshe ke ditshego o bo tshwa go ke fitletse o bona e ga o fitla phapusing ya boroko o bo a letswe hantle o a letswe shititse tshweu e ga ha o hlobola o boelella hore borikgwe bo le soba ka tlase sena se be se o ruta hore e le hore le tshegele na kaofela ha e sa le manemane ana a tlotse ha e sa le manemane ana iphulela ka ntle ho le saka ebe wa qala wa touta hore banna ebe tsheo tsela tsa mollo na ene le taba tsa ka kapo ebe eno shebuwe manemane e go sa go hlotha bosibu o hlobaela ke taba tsego e go seng ha o re phapha nna ke utlwa monga mo a santsa puguma ka ntle jolo ka sebata a o manya bana empa a boetse a ntsa ga bana ba ka empa ke a tseba ke phetse le lona mona ha nke bene letse melekwe mpulelle ke manya ka ketseng siti ya ntwa a ba itlhakola ka lejwe he madime ba ho yeta o tshabe ho yeta